Täna filmime metsas ja mets on eestlaste kõige püham koht. Meie kogu maa on kaetud 51% metsaga ja näiteks see koht siin on Tallinnast ainult 30 minuti autosõidu kaugusel. Eestlastel on sellised pühad kohad nagu hiied. See on ühesõnaga siis meie tempel, meie kirik. Ja hiied meie ajaloos, sellised pühad metsad, on nii pühad, et sinna ei võetud kaasa näiteks isegi koduloomi. Lapsed ei võinud seal kiljata, sa ei võinud sealt mitte midagi kaasa võtta, sa ei võinud sealt oksa murda. Ja on isegi teada juhtumeid, kui mets on inimest karistanud, kui ta on seal oma päiliga palju tegutsenud. Minu tänane karakter ja selle video peakarakter tegelikult on Valge hirv. Ja Valge hirvega on hästi huvitav lugu see, et seda looma peetakse sama pühaks kui üks arv. Aga valget hirve on tegelikult ka nähtud. Ja tegelikult on see siis selline albiino hirv, et jahimehed ajavad seda hirve taga ja mitte just sellepärast, et teda tappa, vaid sellepärast, et teda peetakse kõige vägevamaks õnne sümboliks. Selles videos sümboliseerib valge hirv visiooni, mida väike tüdruk läheb metsa jahtima. Ja tegelikult on see minu enda lugu, sellepärast, et mina tulin ise Eestisse metsa elama. Ja tulin siia leidma ise ennast ja tulin leidma enda visiooni.